Lapran Hkanu, Daw Jau Lamang hpe, ndai hte mung ndai si shang sa wa saga, shawng nnan, asak hkrung na chyum ga, hti na nngai. Kata 3 lang na 7 mungdan kaji 1 kawn na 2. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Nye a karaw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai mying ningsang hpe sha-a nga u. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Shi a chyeju yawng hpe hkum malap kau e. Shi hpe nawku ai ni gaw, wenyi hte mung tengman ai hte mung, nawku daw jau lu na nngai, nanhte wenyi hkumhkrang myit masin mahkra hte, Karai Kasang a tingnyang mungdan matut na nawku si shang sa wa ga. ga ai. Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 19, kaji 26 na 30. Yesu gaw shanhte hpe mada yu nna, dai amu hpe masha gaw dang di lu ai n rai, Karai Kasang mahtang gaw yawng mayawng dang di lu ai, ngu mu ai. Shaloi Petru htan nna, Yu u, anhte gaw dai yawng mayawng hpe kau da nna, nang kaw hkan nang sa ai. Dai rai nna, anhte hpa lu la na rai nga ta? ngu wu ai. Yesu gaw, Nanhte hpe ngai dai hpe tsun de ga, dai kasha kasha gaw shi a arawng sadang a tingnyang hta e dung nga yang, bai shangai wa ai aten hta e ngai gaw hkan nang nga ai ni? Nanhte mung tingnyang 12 hta gumlawng wa na rai nna, Israela amyu 12 hpe tara da lu na wu ai. Nye a mying a matut madat, nta, hpunau, jan, kanu wa, kashu kasha hte, di hkau nga ai hte, kau da ai wa rai rai timung, htam law law wa lu la nna, htani htana asak a sani gun ni hkam la na ru ai. Rai timung, shawng na ni law law wa hkam hkrat na mara ai, hkam hkrat ai ni mahtang shawng na mara ai. Wa, Rev. Doctor Tsup Daw Hpawng wa na asak hkrung ai mungga hpe hkan shatai na hte. Mungga de na du sa ai kanu kawa ni yawng hte hpe, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta, Dawtu Jinghpaw Wunpawng mungga hkalum nawku hpung masha yawng hte a hpawng malai, ja ja kabu gara hkap kau hkalum la nga hku re. Dai ni anhte hkam la na asak hkrung ai mungga ga baw gaw, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di yu ai, ngu ai ga baw re. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di yu ai. Mungkan shinggyim masha gaw lama ma hpe myit mada nna she galaw ai. Hpa baw galaw ai rai timung, gara de hkawm sa ai rai timung, hpa baw myit mang ai rai timung, lama ma lu la na hpe myit mada ai. Grau kaba ai kumhpa lu na hpe myit mada nna shakut ai. Hpaga yumga gap tam ai ni mung, ja gumhpraw amyat grau lu na hpe e shakut shaja ai. Myit mang ai, shani shana myit mang ai, baw kring hkra mung myit mang ai, rai nna e, myit sawn shapraw nna galaw ai. Gade galaw ai, myit mang nna galaw shakut shaja timung, myit tawn da ai hte maren n byin wa jang, hkrat su mat ai kaw du mat rai jang, myit yaw myit hten ai lam myit byin chye ai. Masha gaw shawng kaw hpa baw rai na, hpa baw byin na, ngu ai hpe yawng n chye ai, yawng n mai chye ai. Rai timung, chye mayu taw ai gaw manghkang re ai. Grai chye mayu, nye madu jan kadai rai na kun nga hpe ma shabrang ni, jau kaw na chye mayu taw ai. Numsha ni mung nye madu wa kadai rai na kun nga na, jau kaw na chye yang grai hkrap na re nga na myit ai. Rai timung, n chye ai, n mai chye ai. Ngai hpa baw galaw awng dang na, gara hku shakut yang awng dang na re, gara de sa yang, hpaga lam mung awng dang na re, ngu nna chye mayu ai myit ni grai jaw ai. Dai majaw gaw masha grai chye mayu nna, gara hku rai sa nga shaloi, myihtoi masu ni kaw sa, myihtoi masu nga gaw gara tawn re dang ai she, nat myihtoi ni, hpa gaw hpa e, Beidin le hkana nga ni le, dai kaw sa na, lata ni sa, maga ni sa yu la, e, nang awng dang na re, nang hpan ra na re, nga ni tsun ya na hpe le, ra nna shakut taw nga ni hkrai re. Rai timung, myit tawn da ai hte maren, hkaw ya ai hte maren, awng dang ai n re, hkrat sum ai law law re. Ndai zawn re ten ladaw hta, hpa baw myit yu mat ta nga shaloi, masha gaw, yawng mayawng gaw, lu lu la na hpe myit mada ai. Grau na gaw sut lu nga mai lam myi hte mu lu ai hpe i, hpaji chye chyang na matu, gana sut lu nga mai lam a matu myit mada na shakut shaja taw nga re. Rai timung, Karai Kasang a ningmu gaw dai hku n re yang, Chyum laika gaw gara hku mu ta nga yang, Esaia 55:9 kaw gara hku tsun a ta, ndai gaw mungga bang dan ai re. Hpa baw nga jang, sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, Karai Kasang myit mang ai gaw shinggyim myit mang ai hta, hpa baw da, grau tsaw nga ai. Dai rai majaw, masha gade myit mang ai rai timung, yawng n jaw ai. Karai Kasang myit mang ai chyu sha jaw ai. Dai majaw gaw, grau chye ai wa hpe sara shatai nna sharin shangun ai, ma ni hpe shakung jahpat ai lam hta mung, chyu shin sara ni gaw gumhpraw grai hpu gaw, rai timung, dai ni hpe she i shaga la nna sharin shangun, grau hpu ai nga jawng, chyu shin jawng gaw she hpa baw galaw dang ai, tinang kasha ni hpe bang, gumhpraw gaw ma u ga, rai timung, hpa lu na matu ta? Hpaji lu na matu re nna shakut ai. Rai timung, gara hku rai ta, tsun ga gaw, dai hku shakut yang awng dang ai hte maren, anhte gaw gara hku myit da ta nga yang, anhte shinggyim masha yawng hte a sara kaba gaw Madu Yesu Hkristu re ngu na kam ra. Yawng hpe chye ya gaw masha gaw n re, Karai Kasang shi sha re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hpe lu la nna, kamsham nna, yawng mayawng hpe hpan tawn da nna jaw ya lu ai Karai Kasang hpe anhte kamsham jang, myit mada ai hte maren awng dang na lu la na re. Dai ni ndai lam kaw e labau hku na yu dat ai shaloi, Chyum laika gaw Madu Yesu Hkristu hpang de e kadai sa wa ta nga she, shabrang langai mi sa wa. Shabrang langai mi sa gaw, shi hpa baw lu la mayu na sa ta nga, shi gaw arawng mala mayu na i, galoi sai lu ngu na pya sha mayu na, ndai wa chyawm ram dik sai lu, nang gaw rai sai ngu na hpe ra na sa. Hpa baw rai ta? Yesu gaw sa nga, gara hku sa ta? Kaja ai, dai shabrang wa, kaja ai sara e, ngu na Yesu hpe sa tsun ai shaloi, nang hpa majaw ngai kaja ai, ngu na tsun ai. Sumsing lamu na Karai Kasang Wa hta kadai mung n kaja ai, ngu na tsun ai. Shaloi shi gaw, nang hpa rai ngai hpe san yu n ta, nga na san ai shaloi, kaja ai wa langai mi mung nga nga ai, nang asak hkrung ai de, nang ngai nga nga da, kaja ai gaw nang ngai nga. Asak hkrung ai de shang mayu n yang gaw, hpa baw galaw ra na ta, nga shaloi, ngai gaw jep, nang jep ai tara hpe e hkan u, nga. Yesu gaw tsun, gara de shang na matu ta, nang nan asak hkrung ai de shang mayu yang, sa san ai shaloi i, htan e asak hkrung ai de shang na sumsing mungdan du na matu ngai hpa baw galaw ra na ta nga shaloi gaw, nang nan asak hkrung ai de shang mayu yang gaw, jep ai tara hpe hkan nang na u, nga na Yesu tsun. Shaloi dai wa gaw gara hku da na na, gara mahtang hkan ra na ta? Jep ai tara ni kaw na gara mahtang hkan ra na ta? Lachyum gaw ngai yawng chye ngut ai, dai majaw sha san rit, ngu gaw nga. La san, ngai hpa she san na, rai jang gaw, masha hkum sat, Yesu tsun ai, masha hkum sat, masha num hkum shaw, hkum lagu, n teng n man ai sakse hkum hkam, nnu yan wa hpe hkungga lara di u, htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u. Dai wa i, dai majaw ngai gaw kaji yang kaw na ngai yawng hkan ngut yu re gaw, Yesu gara hku bai tsun, ndai gaw Yesu bai tsun ai gaw, shi tsun ai hpe yawng, dai yawng mayawng hte hpe ngai hkan shatup se ai, hpa mahtang ngai naw ra na ta? Dai ni ngai yawng hkan ngut gaw, hpa gaw mahtang naw galaw na rai. Shaloi gaw, dai san ai shaloi, Yesu gaw, mi tsun ai hte n bung ai yaw, nang dinghpring mayu nga n yang gaw, dinghpring mayu nga n yang gaw, wa su, na a arai ni hpe dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u. Kai, dai rai na, hpa baw naw tsun ai ta? Shing rai jang, sumsing lamu ntsa e nang sut su, sutgan yu na ring dai. Sumsing lamu kaw mung sutgan naw nga nga, dai majaw sutgan yu na. Kalang na anhte sumsing lamu du jang gaw yawng maren hta hkam la lu lu na re, myit ai le, dai majaw sutgan mahkawng ra na Yesu gaw tsun ai. Ndai kaw e asak hkrung ai ten daw hta, galaw ai magam bungli gaw sumsing lamu de sutgan mahkawng ai re. Mahkawng jang gaw, yan na i ma ni, kumhpa la ai shaloi anhte lahpawk byum karung ai zawn i, daram sha rai na hkung a, e dahku rai na, e dai majaw gaw, Yesu tsun ai gaw, dinghpring mayu yang, n rai i, nang dinghpring mayu yang gaw, nang lu ai sutgan hpe masha ni e dut kau nna, matsan mayan ni hpe jaw u, dai gaw sutgan mahkawng ai lam re. Dai majaw, dai shabrang wa gaw dai hpe na jang, dan na Yesu grau naw tsun ai tang ai, grau kaba naw tsun ai, nye hpang dai grup dut kau nna, nye hpang hkan rit. Shaloi gaw shi grau li li dum sai. Ngai mi gaw, ngai grai shakawn na kun ngu na myit na sa wa wa ya, n rai mat saw gaw, grau hku rai mat ai rai, nhtang chyaw rai mat sai. Hkang e n lu galaw sa gaw, dai wa gaw sahti re na, dai shabrang wa gumhpraw grai lu ai. Ya nang Japan kaw nga taw nga shabrang ni zawn hte n rai, gumhpraw mana maka mahkawng da re ai ni nga na rai nga, dai dai hku lai. Shaloi gaw, shi gara hku rai sa nga, shi bai htang wa ai. N byi dat, n byi dat. Mi dat da hte maren n byi mat ai nga na, wa mat sai. Shaloi Yesu tsun ai, hpa baw tsun ai ta nga, dai shabrang wa hpe yu nna, hpa baw tsun ai ta nga shaloi, shi sape ni hpe tsun ai gaw, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, sut su ai wa gaw sumsing lamu a mungdan hta nachying wa shangyak nga ai. Grau la aw. Sut su wa gaw sumsing lamu a mungdan hta nachying wa shangyak nga ai. Nachying nga jang gaw, latu lai hkra nan tsun ai ga shangyak ai lam, n mai byin ai hku rai nga, dai tsun ai. Shaloi gaw, Yesu, ya, shi a sape ni gara hku tsun ai rai. Shi a sape Petru ni gaw gara hku tsun wa saga, nye nanhte hti sai ai. Yesu mahtang a ya dai, shanhte dai tsun ngut ai hpang e hti gaw, Yesu hte tsun hkat ai hpe bai hti yu saga. Yesu mahtang shanhte hpe mada yu nna, dai amu hpe masha gaw dang di lu ai n rai, Karai Kasang mahtang gaw yawng mayawng dang di lu ai, ngu mu ai. Ndai hpang jaw Yesu hku htai ya ta nga, shanhte gaw gara hku rai ta nga. Gula u langai mi gaw, sanit na hku rai nna i, shang yu ai hta pyi gaw, lu su nga mai wa gaw, lu su ai shabrang gaw sumsing mungdan shang na matu i yak ai rai, yak ai. Hpa majaw yak ai rai, n kam nga. Dan na nhtang mat wa sai n rai, hpring htang mat wa sai, grau hku di na. Dai majaw dai ni anhte Madu Yesu Hkristu gaw shi sape ni hpe dai tsun nga. Dai majaw, shi sape ni hpe, taw taw dai hpang a grau hku mai shang na i? Anhte yawng lu malu hte hpe mung grau hku rai sai, grau grau hti u ga. Shaloi Petru htan nna tsun ai gaw, yu u, anhte gaw arai yawng mayawng hpe kau da nna, nang kaw hkan nang saga ai. Dai rai nna, anhte hpa lu la na rai nga ga ta? Ngu wu ai. Yu, dai lachyum gaw hpa gaw rai. Petru ni mung Yesu hpang hkan ai gaw, lama mi lu la na hpe i kam ai rai? Kam ai. Hpa gaw lu la na ga ta? Anhte nta mung kau da sai, sutgan mung kau da nna, na hpang hkan saga ai. Kai, anhte hpa gaw lu la na, ngu nna tsun dan myit. Sumsing mungdan pyi n mai shang ai nga gaw, kam masha hku pra n mai byin na, n mai byin ai, nga ai. I, dai majaw, anhte Na hpang hkan ai gaw, anhte kaman hte hkan taw nga sam sai, nga nna shanhte myit la ga rai nga. Shaloi gara hku da, 28 tawn me ya. Yesu gaw, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, dai Masha Kasha gaw shi a arawng sadang a tingnyang hta e dung nga yang, bai shangai wa ai aten hta e ngai kaw hkan nang nga ai ni, nanhte mung tingnyang 12 hta dung lawm na marin dai rai nna, Israela a amyu 12 hpe tara dara lu na maru ai. Sumsing mungdan shang ai shaloi mung, amyu hte nan shang ra ai ngu gaw, ndai kaw mu lu ai. Dan gara ngu tsun ai rai. Amyu gade re ta? 12, Israela lakung 12, yaw, dai hku amyu lakung hku shang wa na ra. Dai hpe pyi gaw hpa baw ta? Ya Yesu hpang hkan jang gaw, htaw, Yesu Hkristu tingnyang kaw wa dung ai shaloi, nanhte hpe tingnyang kaw dung shangun na, ngai Yesu sanung sala hku. Rai nna, Israela amyu lakung 12 hpe pyi gaw, tara naw tara lu na. Yesu hpang hkan ai ni gade amyat lu ngu gaw ndai rai sai. Dai majaw gaw, dai ni anhte Hkristan tai ngu ni gaw, myit mada shara n nga ai hpe majoi kaman be be kam taw nga ni n re. Myit mada shara lu ai ni re. Anhte na myit mada shara gaw ja gumhpraw lu na hpe sha nambat langai myit mada n re. Ja gumhpraw sutgan gaw hpa baw rai na rai? Mi na sahte wa, shabrang wa gaw sahte sai, ja gumhpraw hpe sha kam na rai jang, shi ja gumhpraw hpe matsan yan ni hpe kam kau nga jang, gwi ai, n gwi ai. N gwi, dai hpe shi mahkawng tawn da na, i, dai hte e, lu na, sha na, pyaw na, nga na, gade myit na re. Rai timung, dai ja gumhpraw sutgan sali ni gaw, dinghta mungkan ga kaw e sha mahkawng ai rai yang, jahkring na lapran hta myit rai mat chye ai, pyen mat chye ai. Dai ni na nhtoi gaw jahtum na nhtoi du wa gang ra ai. Dai ni anhte yu lu ga. Mungdan shara shagu kaw ndai laman ngai hkawng sum ni i, ndai laman kaw e, lai wa sai shaning ngai ya 60 ning i, ram mahkrum madup nga wa hpe yu, myit yu re shaloi, ndai masum mali ning laman gaw hpa baw mu lu ta nga, mungkan kaw e n kaja ai hkrai hkrai, masha nat ai i, zingri zingrat ai, masha si mang masha hpe gara hku kahtam sat ai, gara hku zingri sat ai hkrai, Facebook kaw sumpung hkrai sumpung. I rai, ngai chyu sha mu kun gaw, nanhte i mu rai, dai zawn re hkrai rai, de lachyum gaw jahtum nhtoi aten du wa ra ai, ngu ai. Jahtum nhtoi du wa ra aten adaw hta lu tawn da ai ja gumhpraw sutgan sali mali mahkra gaw hpa baw rai wa ra na rai, shingam tawn da na, mat mat na ra ai. Anhte wa na gaw gara gaw rai, sumsing mungdan kaw re shaloi gaw, ta kaman sa wa, ta kaman bai wa na sha re. Rai timung, nang Htawra kaw e anhte grai n du wa shi yang, anhte gaw sumsing mungdan kaw anhte na sutgan i mahkawng ra, mahkawng ra da e, Yesu tsun ai. Ngai chyawm gaw grai n du yu shi majaw gaw n chye ai. Sumsing mungdan. Rai timung, Yesu i tsun ai rai? Tsun ai. Ya dai ni na kahtet dik ai, kahtet kamawt rai na rai taw nga shiga hpa baw rai? Grau hkrit ra ai shiga na. Nanhte dum na re. Ya dai labau ngai dum mi hkai dan na. American gumsan magam gaw, gara hku tsun sa ta? Tingdung Korea gaw American hpe e jahkrit shama sha taw nuclear i dungji hpe la i, dai hpe e galaw shakut, hpa baw majaw galaw shakut ai rai shi? Shi galaw ai gaw America hpe gap lu na matu ta? Shi gaw ndai nuclear i laknak ya, myen hku htik hpu nga i, dai hpe e galaw shaw da sai. Dai hpe n mai galaw ngu na gade pat timung, myen hku chyoi pa tsawng di ra nga. Shung galaw nga timung galaw na, hpyi hpyi, hpa shung tsun galaw na tik tik. Rai nau, Dai kaw galaw tawn da ngut nna, ya dai hpe e hpai sa ya na i, ra hku rai nga. Myauk Korea kaw na, North Korea kaw na, America du hkra mai gade tsan ai n rai. Dai kaw du hkra gap yu na hpe e, kalang bai galaw yu, gap chyam yu, gade tsan ai, kalang bai galaw gap chyam yu, n mai galaw nga timung galaw dik dik, nau hkye jahkrit sai nga jang, Trump rau tsun ai, American. Anhte hpe e, ndai dingdung wa i, North Korea wa, jahkrit shama sha taw American, ya nau na yang, ndai i, dinghta mungkan ga e kadai pyi n mu yu ai hte rai na e, wan hte, hpa baw da, fire and fury nga tsun. Dai hte e yawng shamyit kau na re. Mungkan masha ni kalang pyi n mu yu hpe e, nanhte mu na re, jahkrit. Htawra woi hkrit e. Hkrit na shadu na tsun dat ai hte, hpaw kare ta. Htawra wa gaw nmu hte rai gaw, nmu nga chye ma rai. Hpa baw da. Sama tawng ra grau chye na re, nmu nga. Nmu nga. Nmu re jang gaw, hpa madat. Galaw dik kam masha galaw, hpa baw bai tsun ai. Guam hpe e American tsun nawng law, American matu, dai hpe gap na, gap na, sha gap yu, rai, American wa bai tsun ai, gap yu, hkra dat ai hte gaw, tsun da sai hte maren yaw, ya ndai zawn pyi taw nga. American hte North Korea gaw shakrip hkan na, jin jin ai sai, ndai laman hta e, ndai August ga ka-ang hkan e gap na, hpa baw hte gap na, dawuji gade hte gap na, gara hku lai na, Japan e mungdan gara hku rai lai mat wa na maju, teng tsun taw nga. Korea gaw gap na nga hte i gap ai, gap gap re hpe bai mung dum taw, ndai hku re taw re shaloi, ya anhte Japan mungdan kaw ngang hkrai shing lu ai ni ai, the most safety place is Japan in the world gaw Japan le mungkan kaw grai shing lu ai Japan kaw le. Gade mung n sat rai na, sat si mayu ni pyi gaw, shi hkrai shi she sat si taw nga. Ye ne, grai pyaw lai, grai pyaw taw. Ya pyaw taw nga ga. Gara hku byin na rai sa pyaw rai. American gaw ya kalang ta dai de i, htim sai nga hte gaw, Korea gaw American hpe htim na shadu i, hkyum shadu dam, Japan hpe gap na re. Tawng Korea hte, Dingdung Korea hte Japan hpe gap na, hpa majaw gap na? Dingdung Korea ni gaw Japan hpe hpye ngu na shadu ai, hpa majaw pawt ai rai. Lai wa sai shaning i mungkan majan a shawng e, shaning 38 ning Japan gaw Korea hpe sa up ai, colony galaw ai. Dai zawn rai nna e, ningbaw ningla ni pyi nga hkra yawng, up hkang sha taw gaw she, communist shang wa, communist gaw yawng mungdan hpe ting hpe, Korea mungdan ting hpe up kau sai, gawt na i up kau sai. Shaloi democracy nga American n-gun hte rai na i, dingda de na democracy ra ai ni gaw, htu community hpe mungdan ting kaw na bai gawt shachyut lung mat wa rai yang gaw, ya Seoul ngu ai i lahta le, Seoul myu a lahta kaw e, demarcation zone nga nga. Dai kaw sha du ai hte gaw, masha gade si ta, wan gade hku si ai, wan nga ai loi i, anhte ya shangdawn majan gasat ai shaloi, marai 600 ram, hpyen la 600 ram si nga, kai, salum i machyi ai ne, salum she htap lap ai, kai, n mai salum mai sa, n nga ai, ya masha gade si da gaw, wan hte si mat gaw, wan gade si mat jang she, UN gaw, ram sai, ram sai, nanhte zim manu, nga, dai majaw kadai shum gasat sa mana, dai hpe e, hpa baw galaw ta, shakum hkum kau na she, Htura de shakum htap lahkawng hkum kau, lapran kaw e kanoi mai mi ram she nai, dai kaw e gaw UN security ni nga, demarcation zone ngu na tawn da. Dai majaw gaw shada da bai n gap hkan na, dai hku rai na e, lamu ga ji dai hku galaw na, dingdung de gaw hpa baw galaw rai. Dingdung de gaw communist mungdan, dinghta de gaw democracy mungdan. Shanhte Korea ni nan n pyaw ai. Nkau mi gaw dinghku masha ni dingdung de nga ai, nkau mi gaw dinghta de nga ai. Dinghku majan rai na, brang rai mat. Hpa majaw ndai Japan ni hpe Korea ni n chyu ai i, ngu na ngai sawk sagawn yu shaloi, dai hku brang rai mat wa gaw Japan a majaw re na. Mau i, hpa baw re ta nga, dai hku, hpa majaw dai hku re ngu tsun ai hte, anhte hpe shaning 38 ning Japan ni sa up hkang kau rai jang she, leadership kaja langai mung n nga masai. Ningbaw ningla kaja langai mung n nga hkra galaw kau rai shaloi, communist hte i democracy lapran shang wa na, mungdan lahkawng brang rai mat wa gaw, ndai re nga na, grai pawt ai ma, grai pawt ma. Dai majaw, nanhte myit yu yaw, n kam yang yu ta la. Rai timung, lama byin wa jang gaw, sara daw hkawng mung lawt na gaw n rai sai. Hpa baw re ta nga? Lai wa sai ten hta e, Iraq gaw Kuwait hpe sa chyu jaw na i, dai hpe sa up hkang, shaloi American ni gaw Gulf htura, Pasha Pinle kut kaw na i, shang na sa gap shapraw na. Shaloi American ni Kuwait kaw nga ai Iraq hpe gap sai nga jang, Iraq gaw American hpe gap ai, n gap ai. American hpe gap na malai gara de gap ta nga, anga lakam i, zimsha anga taw nga kadai rai, Israel hpe gap ai. N mau i, ya dai hte maren byin na ra, ya dai hte maren byin na ra, yawng toi da chyalu re. Ngai gaw dai dum taw nga ai. Dai majaw gaw, American gaw ya Korea hpe gap yang, Korea gaw kadai hpe gap na? Japan hpe gap na, Japan gaw kadai nga ai? Daw hkawng mung nga ai. Kadai rai? Ya nanhte anhte gara kaw nga ai taw? Anhte mahkawng hta gumhpraw gara kaw di sa na? Yaw, anhte sumsing mungdan a matu, lawan mahkawng ra ai da. Ya ngai myit, anhte myit taw na ra, ngai gumhpraw de mi naw mahkawng jan she wa na. Dai nu mahkawng shi law. Ya, byin wa sai lu. Kaja na lama shakrip re shaloi gaw, Hiroshima kaw moi gap ai gaw n-gun kachyi sha naw re. Moi prat n dep shi dep. Ya gaw prat dep sai majaw i, dai hta n-gun kadi ja ai le. Dai lam na galaw ta gaw. Dai majaw American Trump gaw gara hku tsun ai ta, ndai hku tsun ai. Lai wa sai ten hta, Tamada Obama gaw, mungkan hpe jahkrit shama sha taw nga, hkrit ra dik htum ai gaw, global warming ngu re ta, hpa law, global warming ngu gaw, mungkan gaw, lani de lani kahtet wa nga ai, dai lamu ga, mungkan kahtet wa hpe, kachyi hkra galaw ga ngu i, dai majaw kahtet wa gaw, ndai gaw hkrit hpa re, ngu na shi tsun ai. Trump gaw, ngai dai hpe n kam ai. N mau i, shi mung n mu. Rai sa, shaloi hpa baw rai ta, shi kam ai gaw, shi gaw da, mungkan hpe jahkrit shama sha taw nga gaw, nuclear laknak re ai, ga. Shi tsun ai hpe bai jaw na zawn naw, anhte nau n chye ni gaw marai ngai mi tsun jang, dai de hkan nang man man ai, yu, rai taw lai. Ya, ndai Japan Hiroshima kaw bawm langai sha sa jahkrat dat ai hte masha seng jan, kalang ta hkru si na. Dai pyi gaw dai kachyi sha re bawm langai jahkrat. Ya mi tsun ai, dai hku rai mat ai hte gaw, lama ndai lam hpang dat ai hte gaw, shanhte tsang taw nga gaw, Mawa hte Russia hte American i ndai zawn re ni, langai hpang langai rai na e, rai bang mat wa sai kaw na gaw, ngut sai mungkan gaw. Hpa baw rai sa ta? Nambat masum nang na mungkan majan ngu na tsun na rai jang gaw, dai shaloi gaw Yesu du lu wa rai sai. Shaloi gaw, nang gaw ngai gaw naw hkrung yu law, dinghta mungkan ga gaw ngai hte naw kachye la, seng hte hpung a dam ni ngai ya she mahkawn hkru rai na rai nga i, ngai hte naw pyaw mayu law, mai na i, ma ngai hte yaw ma chye du mai na, Karai Kasang hpe ngai hte naw jahkawn na, nga timung, na aten rai sai, nga yang grau di na, mungkan hta grau na, ngu na sa gaw, jahkring mi na lapran hta mi hte, rai hte e, mi hprap, Sha naw she hte gaw, anhte yawng ngut mat na re. Ndai zawn re re shaloi gaw, n htum n pat ai gaw langai mi shang. Yawng e dang di daw marai e nga, kadai rai? Anhte kamsham ai Karai Kasang re. N shut dam ga, kam n shut ga, teng sha Karai Kasang hpe hkrak sha kam ga. Dai gaw dai ni na anhte kamhpa ging ai re. Dai majaw anhte du tawn da lam mahkra mung dai ni sumsing mungdan hpe hpa baw la taw, sutgan mahkawng ga. Nang ngai lani n rai lani ya, i wa ra na rai. Ngai naw mahkawng na law nga ti pyi, aten n lu mat ai ten mung nga na. Yaw, ndai gaw ngai myit Karai Kasang e shadum taw nga ga ndai. Dai majaw nanhte garan jaw ai. Dai majaw gaw dai ni anhte hpe Karai Kasang ga shaga taw nga ai. Anhte hpuga de, sumsing mungdan de, tsun ga gaw shawng nnan nna tsun yang gaw, Karai htani htana asak yu na gaw, sutgan jaw ai hte garan jaw ai gaw n seng ai. Hpa gaw rai, htani htana asak yu ai gaw, Yesu Hkristu hpe Karai Kasang a kasha re, nye a hkye la madu re, nye a asak madu re, ngai hpe yubak marai kaw na hkrang shaw mawai la wa re, ngu nna yin la hkap la kamsham ai hte, anhte gaw hpa gaw yu ai rai, htani htana asak yu ai, hkye hkrang la hkrum na htani htana asak yu ai. Dai gaw asak gaw hkrung sai, asak gaw lu la sai, ngarai mung de gaw n sa la sai. Anhte yawng gaw gara de du na ni rai, ya nang nawku taw nga ni? Sumsing mungdan du na ni re. Shaloi sumsing mungdan gaw sutgan n nga yang gaw, pyaw na i? Mi pyaw chyawm pyaw na kun rai timung, Yesu Hkristu gaw sutgan mahkawng ra lam tsun nga ai. Dan gaw lahkawng hkying mai ahpoi kaw sha gaw n re sha i? Tinang n hpa la ai madang dai i? Dai kaw wa mung rai na ra na re u? Ndai hpe e anhte myit lu na matu, dai ni Karai Kasang gaw mungga tsun nga ai. Dai majaw gaw, masha a matu, masha shakut shaja a gaw, hten za na matu galaw jaw, nanhte myit yu ga. Nuclear i laknak galaw shapraw ai. Shaning kade myit na, baw kring hkra myit na galaw galaw, chyam, langai mi galaw, bai chyam, bai galaw, shaning 100 kade hku rai nna, na i shaning 100,000 hku galaw na, rai na e, dai laknak ni galaw shapraw ai. Laknak galaw gaw hpa baw matu rai? Laknak galaw shapraw ai. Masha san na matu rai nga. Dai majaw masha Karai Kasang ra ai gaw hkrung na matu, masha hpe asak jahkrung na matu ra ai. Masha galaw gaw hpa baw rai? Masha hpe sat na matu. Shaloi gumlau nat gaw masha sat na matu sha n re i? Sat na, nat na, lagu na, nga na e lagut gaw dai hku sa nga i? Gumlau nat gaw dai hku sa. Rai timung, Madu Yesu Karai Kasang a kasha gaw hpa baw da gaw, shinggyim masha gaw, htani htana asak hkrung na matu, hkrung ai shaloi pyi n baw n ya shaman chyeju lu na matu, ngai yu sa re, dai hku she nga gaw, i rai. Dai majaw gaw, dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte yin la sai ni chye. Dai majaw, Karai Kasang shinggyim masha gaw ngai grai kaja law ngu na myit timung, hpa baw sha galaw taw nga ai. Masha sat na sha galaw taw nga rai jang gaw, hpa baw rai rai, gumlau nat a ga hpe n dum shami hkan taw nga de pung taw ai. Ya shagrit hpat na matu, laknak shingjawng hkat htura wa, dai mi hkrak ai lang jang, dai hta gaw hkrak ai ngai galaw na nga na, shingjawng hkat jang, dai ni gaw hpa matu rai jang a, masha asak dan na matu, sat na matu sha re. Dai re majaw gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, htani htana asak jaw na matu yu wa re majaw, ndai lam lani mi na nhtoi hta mungkan shinggyim masha ni gaw, sat hkat nat hkat nna hpa baw rai mat na rai, htum mat na re ngu hpe Karai Kasang gaw chye re majaw gaw, ndai ni hpe ngarai mung de n mai sa shangun ai, gara de sa shangun ai rai? Sumsing mungdan de ngai nga ai de mahtang sa shangun na nga nna Yesu Hkristu shi du yu wa i rai? Dai hpe anhte lu kam ai ngu gaw, anhte a makam masham, anhte mungkan masha ni dai hpe n chye ni sumpung nga timung, dai ni anhte hpe chye shangun ai gaw Karai Kasang hpe chyeju dum na i mai rai? N kam dum ai, chyeju dum ra ai. Gaw, nang gaw du sa ni gaw, anhte yawng hte n dim du rai nga ai. Dai langai mi ya dai ni na ten daw hta e, anhte majan byin taw nga ai. Ya masha law law gaw, sat na nat na nga na, lawu ga de nanhte lung nna, anhte buga ginra, Kachin len de hpa baw galaw taw nga ai. Majan wa hpaw taw ai. Ya sha sha myit, anhte kabu wa, sara kaba hkying hpyi kaw lawm sai, gara kaw da aw? Gara kaw gasat taw nga ai. Namdi kasung makau kaw e, kasung kaw e gasat taw nga ai. Nam de e myu sha ni jaw law i, nawk hpawng taw nga ai. Dai hte e hpyen de hte matut sai kaw na gaw, hkrung na gaw shung kazik sa, hpa baw rai na rai, chyasi rai sai. Dai majaw dai n byin u ga, anhte kyu hpyi hku mung n-gun jaw ra ai. Dai hpang hpa baw gaw galaw naw galaw ra ai. Lu hprawng yu wa ni gara kaw re ta? Shanhte lu tawn da ai sutgan mahkra gaw kasung mare kaw shingam da sai n re. Dai hpe e myen ni shang jang, nyam nyam nga na i sha kau, kam ai hku, nga mahkra yawng mya la, mya la nna e, rai na rai nga, hpa n mai myit mada sai. Hkum kaman sha yu wa, ya gara kaw du taw da aw, Namdi lam praw yang hkan e du taw ai, 1000 re lap ga. Jahpan mi a sara ba gaw tsun ai sai, rai timung i, iti ja ja anhte hkying lam re mu ga, gara kaw di na, ndai ni lu na sha na ra, dai re majaw gaw, ndai ni matsan mayan di hkrum taw, hkrum taw ai. Matsan mayan re ni hpe, sahte wa, shabrang wa, matsan mayan ni hpe garan ya na matu, sahte wa, sahte shabrang wa hpe la, shabrang wa hpe Yesu gara hku tsun ai rai. Lu malu dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan u, anhte ni garan na rai. Myit yu na matu yau dai. Ya sahte wa hpe tsun taw nga ai sha n-ga, mungga gaw kadai hpe ma tsun ai rai? Anhte ma tsun taw nga ai, myit yu na matu re. Sumsing sutdek kaw e mahkawng mayu yang, hpa baw galaw na rai? Dai hpe ma n malap ai sha, teng sha mahkawng ga. Rai sai i, ndai gaw Karai Kasang anhte hpe tsun ai mungga. Hpa majaw dai hku rai ra ta nga, shi tsun ai hpe anhte hpa majaw kam ra rai? Shakawn Kungdawn sara wa gaw ndai hku kam nga. Shakawn Kungdawn 56 kaji 4 kaw yu ga, Karai Kasang hta ngai machyu nga nna, hpa hpe mung n hkrit nga nngai. Yu ya, dai hku rai nna tsun dat ai shaloi, myit ya nuclear i, majan byin wa sa na nga jang, i hkrit, anhte mung hkrit n ai, anhte hkrit ai hta n kamsham ai ni gaw i grau hkrit, shanhte gaw gara de du na rai? Yesu hpe n kam jang, ngarai mung du rai na rai. Anhte kam jang, anhte kam ai ni gaw gara de rai na, sumsing mungdan rai na rai nga jang, Shakawn Kungdawn sara wa n hkrit ai zawn, anhte gaw Karai Kasang hpe kam ai ni rai majaw, anhte n hkrit na rai sai i, dai hku. Dan na, Shakawn Kungdawn 46 kaji 10 kaw bai yu ga, rau hti yu ga. Amu sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga ai hte mung, anhte gade hkrit ting gade tsang de anhte dang di lu i? North Korea hpe e American wa hkum galaw nga di pyi gaw, i galaw. Galaw dik dik rai jang, lu jahkring ai, n lu galaw. Dai lu shabyin na matu gumhpraw arang gade, bang shaning gade i rang nna galaw ai. Hpa baw matu ta, masha san na matu. Rai timung, Karai masha a matu yak jahtum ai bungli rai timung, Karai Kasang a matu gaw kalang ta hpyit nga hte, lu shangut kau rai. Ngu ai. Masha a matu yak jahtum ai bungli rai timung, Karai Kasang a matu loi sha le, ndai hpe anhte dum ai. Dai Karai Kasang hpe Shakawn Kungdawn sara wa mung kam ai, anhte mung kam ai, n rai, dai majaw anhte gaw chyeju lu ai ni rai nga ga ai. Dai rai na, matut na hta, Luka daw kaba 18 kaji 27 kaw gara hku bai tsun ta? Masha n dang di lu ai lam ni hpe Karai Kasang gaw dang di lu nga ai. Dai ni na ga gaw i rai. Masha gaw yak la ai. Ya tsun mayu gaw jawng dung ai shaloi pyi gaw jawng lahka gaw n dang bang, ra hku ra. Nta de gaw karum ra, lu na sha na mung ra, nta shap rawng na matu mung ra, n rai, chyip ban n rai. Masha matu sa hka she kama hkra rai na galaw, yup pyi n lu sha hkra na galaw rai timung, hpa baw rai ta? N daw. Shata galaw htum na kun sha bai la i? Myit ru ai, rai timung, Karai Kasang a matu gaw hpa baw rai? Loi di htum. Dai hpe e, masha gaw tinang shakut nna lu ai zawn nawn ai rai timung, Karai Kasang a shaman chyeju n lawm yang, n loi ai. Dai majaw, Karai Kasang yawng mayawng hpe dang di lu ai, Karai Kasang hpe kam ai chyu sha madung rai nga ai. Roma daw kaba 12 kaji 18 kaw bai hti u ga, nanhte rai lu myit dai daram, masha nlang hte hte myit hkrum nna hkau chyang nga mu. Rai lu ai made nga gaw, hpa baw hpe tsun ai rai, adip arip hpe tsun ai i? Nanhte rai lu ai made nga jang a, ya, dai hku rai sai ta, dai hpe nang yu hkra mahkra galaw rai na, mahkra jaw, sha na mi n ngam hkra mung n tsun ai lai i? Rai lu ai daram, manang ni hpe hkau jang mung, shada da na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra hka lu nga, tsawra majep kap ai hku rai nga nna, galu kaba wa na hpe Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai majaw wenyi rawng ai hku kasa Pawlu gaw shi kaw wenyi shang shanu na ndai ga tsun ai ga re. Dai majaw gaw, dai ni ya nang kaw e, mu lu hte maren myit anhte nang kaw n-ga da kun ngu yang, Chyum laika kaw gaw rawng nga ai nang kaw. Esaia daw ga 55 kaji 9 kaw hpa baw nga ai, rau si ga. Sumsing lamu gaw gungli kaga hta tsaw nga ai hte maren, nye a lam ni, nanhte a lam ni hta, ngai lit bang ai hku, nanhte lit bang ai hta, grau tsaw nga ai. Dai majaw gaw, yawng mayawng hpe dang di lu ai mung, Karai Kasang re, yawng hpe mu ai, mu ya mung Karai Kasang re, yawng e chye ya mung Karai Kasang re, yawng jaw yu mung Karai Kasang re, anhte kamsham ai Karai Kasang re, dai Karai Kasang hpe anhte manoi manat nna, jahtum nhtoi du wa magang ra ai aten re majaw gaw, grau nna anhte gaw hkumhkrang, myit masin, wenyi mahkra Madu Yesu Hkristu hpe ap nawng nna, yawng hpe dang di lu ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Dai Karai Kasang hpe anhte kamhpa ga, dai Karai Kasang hpe anhte ap ya ga. Myit anhte ma ni, Chyum laika hti mat wa ai kaw hpa baw lawm ai rai, grau ahkyak ai. Na lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga mu, shi shabyin ya na rin dai. Ma ni malap kau sai, Elizabeth malap kau sai ne ya. Bai tsun ga, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na ra ai. Ndai Karai Kasang hpe ap u, ap ai ngu gaw, kam ai majaw ap ai. Kam ai n rawng yang, makam masham n rawng yang, n lu ap ai. Ndai wa gaw kamram ai re nga wa hte chye, anhte gumhpraw jan lu ap ai ne i? Lagu sha taw nga na wa hpe na gumhpraw sumpu ap na i? N ap ai. Hpa majaw? N kam ai majaw. Dai majaw gaw, anhte gaw ap u nga hte maren Karai Kasang hpe shawng, nambat langai hpa baw rai ra ai? Kam ra ai. Shi hpe kam yang, galoi n shut ai. Shi hpe kam yang, shi hpe shagrau yang, galoi kaya n hkrung ai. Ndai, shi gaw dinghpring ai, shi gaw tengman ai, dai Karai Kasang re ngu na, anhte kamsham ai re majaw gaw, kam ai shi hpe kam sai majaw, anhte gaw na a lam, nye lam mahkra, shi hpe ap u nga i, ap u. Shaloi hpa baw galaw ya na ta? Shi jan sha kau ya na ta i? Jan sha kau ya na re nga i? Shi shabyin ya na re, nang byin mayu lam mahkra hpe shi shabyin na re. Daram kaja ai Karai Kasang gara kaw nga ai. Ngai gaw tam n mu e. Masha ni hkrai tam taw, rai timung, dai ni anhte gaw mu lu sai, anhte chye lu sai, anhte lu la sai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn n mai, shakawn mai sai. Dai majaw gaw, anhte dai Karai Kasang gaw anhte hpe gade ram tsawra ta nga yang gaw, shi a kasha shingtai hpe pyi gaw, jaw kau ai kaw du hkra, anhte shinggyim masha hpe pyi tsawra, tsawra re. Dai tsawra ai Karai Kasang hpe anhte lu tawn da ai re majaw, anhte a asak hkrung lam mahkra hpe lit la gaw kadai rai? Shi re. Shinggyim masha gaw nang hpa hkum tsang ngai lit la yaw, nga tsun yang pyi anhte tsawmra pyaw nga n rai. Dai lu lu la i masha gaw, n lu la ai hpe pyi dai tsun hkrup yang pyi dai aw nga n rai. Rai timung, anhte ya kamsham taw nga Yesu Hkristu gaw gara ngu ta? Shi a kasha shingtai hpe pyi jaw kau kaw du hkra, anhte hpe tsawra ai re majaw gaw, shi nan yawng mayawng hpe lit la lu ai, yawng hpe dang di lu ai wa, anhte lu tawn da saga ai. Ung ang ai lam de kaw she, Yesu nga du taw nga zawn zawn, ndai htaw ra, Myen ga hkaw yang she, ten nga zawn, i, n rai u ga. Dai ni jang nan anhte gaw kaja nan asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte lu tawn da sai. Yesu tsun ai, le kaw Yesu du ngu na shum sa tam mu ga, nam kaw du taw nga shum sa tam mu ga, gara kaw rai na rai? Yesu teng sha du yu wa shaloi, nang gara kaw nga timung, America kaw nga timung, gara kaw mi nga timung, yawng mu lu na re. Dai majaw, ung ang ai lam n nga ga, anhte kamsham ai Madu Yesu Hkristu gaw hkum tsup ai nan rai sai. Karai Kasang gaw, dai Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dan hpyi lu ai Karai nan rai sai, ngu nna, anhte myit mu myit hkut ai hte, Karai Kasang a ningsang magam bungli hta shang lawm ga, Madu Yesu Hkristu a matsun mungga hpe i, anhte hkan sa shachyut nna, sumsing sut ai hpe mung mahkawng ga, chyeju hpring tsup nga mu ga. Mungga ga baw rau jawm tsun na hpung ting kau ga. Karai Kasang gaw,